Cé atá an seo againn, tá Zuma as Paw Patrol. Wow, casamid chúl, agus siod é an Zuma atá againn aniu, tá feiste scuba agus is léir gan nenan sé rud a cint, so feice mé sin nar an mhána muid amach san musc é. Seo an cuairt eile tá aige, tá Chase, agus Marshall, agus Rubble, agus Everest, agus Sky. Ach aniu, bemid is sugra le Zuma, so tá can é bhaint amach as a musca. Má sé géirí teach amach agus sugra linn. Agus tá Suaitheantas ann chomá. Casamid chúl so stóca go. Buanan tú an cúl, agus chuann seo chúl do tíléine, agus chuann seo os a cion. Rúid tú sin be tú an a chahabh. Wow, the Suaitheantas féin Paw Patrol. Measan tú má bhrúan tú a gluise tú Chase, a cainte. Now. Bé an siseoir úsáid chun seo bhaint amach, so fáid mamí nó daddy chun cabhla. Má fáin tusa Zuma riamh. Snip, snip. Tá sé amach. Wow, cad a dhéanann sé agus. Céir tá Well, tá feiste scuba a ráist agus bheith an cnámh beag seo chúl. Wow, agus tá ancara agus an clogad. Tá sé sin antábhailteach agus ag déanamh tortha nach chuil, so tá muid chun seo a bhrú isteach. Agus is tócha má bhrúin muid an pop tag tá rud a cint chun torlú. Wow, tá sé ré chun toma. Wow, agus tíonn sé san isce, agus nuair sé faoin isce, bei sé éascaí eáil, tuiscúil sé a ráiste. Agus fechan seo an súla mór glasa agus sróin, agus tá sé an muid a chluistáil, tuiscúil chuas agus arable beag nach chuil sé sin andas. Zuma, Paw Patrol, tá sé ag teacht chun muid a thortháil san isce. Tom tom! Féicear ar bhí sin eile.